i tafatafa ane o le susuga i le faafeagaiga nei, susuga i le faifeau. Ou te faatalofa atu ai i le paia ma le mamalu o lenei Faalapotopotoga, aiga na lua, aemaise le Ekalesia. Ia, avea ia lenei afiafi tatou te ofoofo ai ma molimoli o tatou molimau i luma o le Atua e ala i le tama lea. Ia, o le a amata se molimau. I le motu lea o Apolima, o lo o i ai le laau lea e tau o le laumaile. A oo ina tali malo o le motu lea po o ni mea e fai, aemaise lava ni malo usu, po o le lotu tamaiti, po o le Kerisimasi, ona ao mai lea o le laau lea, ona fili lea e teu ai maota ma le malumalu o le Atua. A oo la ina mamae le laau lea, e taamilo ae lava i o e te lagona le sasala o le manogi. O le manogi o le laau lea, e atoa lava le vaiaso o la e sasala le manogi. E faapena se tala e uiga i le tama lea. I le tausaga e 1970, a o faataotolia si o matou grandpa, o le sa tausia le aiga sa Sooaemalagi i lena vaitau, toeaina o Eme Sooaemalagi Eme. Taimi foi lea e le i leva ona nonofo Merita ma litaea, a o tausi au e le toeaina. Sa faafailele mai au, tala le toeaina na fai ia litaea ma Merita, vaai si ou atalii lea, tautuana ma auau si ou atalii lea. Uma le ola le toeaina i le 1970, ona avea lea o au ma tama le toeaina lea ma le tina ia Merita. Na feaveai lava lea o au, a matou o i Savaii i Neiafu matou te nonofo, galue mai lava si o matou tama lea. Ina ua maua atu le valaau, ua maua le galuega a le tina ia Merita i Manono Tai i Salua, i le falemai o i ai, sa matou masii mai, matou nonofo ai i Salua i Manono i lena vaitau. Ina ua matou galulue ma ou aoga i Manono, aua o lau uluai aoga o Neiafu, ina amata e le i oo mai i Manono. Ina ua maua le tala ua maua atu le galuega a Merita i Leulumoega, i le falemai lea i Leulumoega, o i ina na mau ai loa Merita. O i ina foi la na mau ai foi ma le matou mafutaga lea i ina, ua matou toe foi mai le aiga. E lua lava fale sa i ai i tua o le matou aiga. O le fale sa nonofo ai lou tama ma lou tina, ma le fale sa i ai le toeaina lea ma Merita. Ia o au o le tama, uluai tama a le toeaina ma le loomatua. O le isi fale sa nonofo ai la le tama lea o au ma le matou tina. A o le taimi lena ou te le i mu mai o la ou te nofo ai ia Litaea ma Merita. Tele mea ninii ma mea taua na aoaoina mai au e le toeaina lea ma le loomatua. Mai lava i le laitiiti seia oo mai i le taimi lenei lea e faaauau. O le mea ninii lea ma le taua, mo le tautua. Faasino mai ia te au le faiga o le apa fafano, nofo mai tua. A o le matou aiga i lena vaitau, toatele na ua i matou na ua matou tutupu ai, ua maua fanau, ua feola mai isi vaega sia. Sa tausia lea o matou, tasi lava le ulo, tulou, tasi lou gaumu, tulou, sa tausi ai matou. Ma lena ulo ma lena ogaumu, matou matutua ae lava tasi. A oo ina malaga atu uso ma tuafafine o toeaina lea ma le matou tama, o le ulo lava lea e tasi. A uma ona fai ai le faalifu, toe fai ai le supo. Tasi le elegi ae faasupo. Matou te aai uma ai lava. Tasi lava lea. O le uiga o le tala, le faasinosinoina mai o au ma le aoaoina mai mo le ola tautua e te nofo mai tua. Na i le tasi aso, ua uma ona matou aai, ia faapea loa le tala a le toeaina i lona uso, "Vai tamaiti o e fai meaaoga, e fia fai se tatou tala." O le tala a le toeaina lea, fai lou tama, e i ai le mea ou te fia talanoa ai. Aua o le laua mafutaga, e pipii lava faapea. E fautua le toeaina i lou tama. A i ai se mea e manao ai lou tama i le toeaina lea, ia Litaea, ona faapea lea o le toeaina, e a, e i ai se mea o e le fiafia ai, e i ai se mea o e manao ai, ona talanoa lea o le toeaina lea. E i ai la le tasi po, faapea le toeaina, le a sou finagalo? Fia fai se auaunaga ua fia fafaga le nuu. Ou te iloa o le toeaina lea i lou tama. Ia, manaia. O le a la le mea e tatau ona fai? E fesootai lava laua i tonu e fai. Ia la e silafia e Lemuela. Alu le vaafagota, atoa le 3 aso. Alu sau, alu sau. O i'a uma lava e maua e le vaafagota lea, faaputu ma le aisa. Na ona oo lava i le Aso Gafua, fai mai loa le toeaina, solomuli mai le taavale, ona kava lea i le kapolini ae fue i'a i tua o le taavale. E le fue ni ato po o ni a, e fue lava i tua o le taavale. Na alu le taavale i le mea o lo o i ai le nuu. O le uiga o le tala, ua avatu taatia i luma o le nuu, ae toe sau taavale o i uta, pei ona saunoa se tasi o uso, le toga taamu Niutini tele lava, ta mai, lau mai taamu, ave i le nuu. O aga ia o le tautua, o le tautua a le toeaina lea, ma lana ia lea matafaioi, e soosootauau lava laua ma lona uso, e talanoa, a i ai se mea e manaomia, fesootai mai le isi i le isi. E le taitai e faalogo faapea ua sii se ta, sii se tala. O le ala lea o le molimau, o le uiga o lau tala, o le manogi o le tautua. O le manogi o le tautua lea. E oo lava la ina malaga ese mai litaea Merita i le 1987 i inei e faaaooga si la fanau, o lo o faatino lava le tautua lea. Le tautua la lena lea ua faaauau i totonu o le Ekalesia, lea foi la ua ou sau ai. Le aoaoga lena, e le mafai ona galo. E le mafai ona galo le auauna lea, le auaunaga lea. Ia, o se tala lea e tusa ai ma le matou mafutaga Merita ma Litaea, seia oo ina maua nai a la fanau moni lea na fananau mai o aso lelei, aua o vaitapu lava le uluai le ulu matua. Ia, so e ma aso lelei, ia, tagitagi, esera, ia, ma tala lelei. O le uiga lena o lau tala, le manogi o le auaunaga ma le tautua a le tama lea, totonu o si o matou aiga o le nuu, aemaise le Ekalesia. Ia, e tele lava mea e fia molimau ai, ia se i faapuupuu lava le taimi. O lea ou te valaau atu ai i nai tuafafine, ia aemaise foi le tuafafine malaga mai Samoa, ia se i fai atu sina tala puupuu ia ma faauma atu ai so matou pese. Ia o le valaau atu lea ma le faaaloalo. Tulai mai. E lelei le Atua. Taimi uma. Ia. I le suafa manumalo o Iesu Keriso, faatalofa atu ai i lau susuga i le Taitai o le Sauniga, le susu i susuga i faafeagaiga, faletua, le paia o le Ekalesia, le mamalu o le aiga na lua, o uo ma e masani ua mafai ona tatou faatasi i le molimauina o le aso fiafia o le toeaina nei. Ia, o ou paia ma ou sa o le a ou le oo i ai, ae luluu atu ia faatini o tausala ina ne i sala se gagana, ia ona ave lea ma lape o le tautalaga. Mo le silafia, o lou tagata, o au o Sala Malio Asosi, Konefesi Talatau, malaga mai Samoa. O au foi o le afafine o le uso o le toeaina nei. Ia, o le tuagane matua lea sa molimau muamua atu, ia ma le tuagane lea sa molimau atu foi. Ia, e toaono i latou i inei i Niu Sila. Ia, ae faafetai mo le faaaloalo mai ou te fai ai se molimau mo i matou o lo o i Samoa. O le matou mafutaga, na matou feola faatasi ma le toeaina lenei e pei ona molimau tuagane i totonu o Leulumoega. Toatele i matou. Ae a oo ina pisi Merita ma Litaea i galuega, o si o matou tinā lava e vaaia i matou uma lava i lena vaitaimi. E leai se mea e gase. Ae ou te fia molimau i ni meaalofa se lua sa maua i le toeaina lea. Na aoaoina ai foi matou a o matou nofo i Samoa. O le mea muamua, o se tamā e ola finau. I le soifuaga o Litaea, sa aoao i totonu o Malua i le Kolisi Faafaifeau. 2 tausaga o Litaea i Malua, manao atu le uso matua i Niu Sila nei, le uso e igoa ia Emerson, e sau e faaauau le galuega i Niu Sila nei. Ia peitai pei ona molimau nisi o foi sa molimau muamua, o se tagata e saua. A oo ina ita, e le foi lava Litaea i tagata pe a oo ina ita. O le mafuaaga lea na le faaauau ai le aoga i Malua. Peitai, ina ua i ai tu faapena sa oo i ai le toeaina nei, sa ia taumafai loa e finau mo se isi mea lelei mo lona soifuaga ma lona olaga. Peitai na aoga ia i faifeau o le matou ekalesia, faapena loa ona faamanuiaina ai ia e avea ma aoao fesoasoani i totonu o le ekalesia i Leulumoega. O se tagata sa faamoemoeina i le ekalesia i lona tofi aoao, aemaise lava o taimi e faapena ona fai malologa ai faifeau mo le 3 masina. O ia lava sa lima taumatau i ai le galuega a le Atua i totonu o Leulumoega. Peitai ina ua faamanuiaina Litaea Merita mo le agai mai i Niu Sila nei mo le faaaogaina o le fanau ma sue foi le lumanai, e sau lava Litaea o i ai lona tofi aoao fesoasoani. O i ina foi na matou valavala ai ma laua ma le fanau. Na matou nonofo lava lea ma faaauau le matou galuega masani i Leulumoega. Alu ai alu ai, matou move loa i le taulaga i Alamagoto, i le tasi foi itu o le aiga o le latou tina. Ma e oo mai le taimi nei o lo o matou nonofo ai i Alamagoto. Ae ina ua matou faalogo mai, e le o muta ai le ola finau o Litaea i totonu o Niu Sila nei. Lea lava ua maliu, o lo o faaauau le galuega ma ua avea o ia ma faifeau penisione manumalo. O le uiga lea o le faamatalaga, o se tagata finau i le galuega a le Atua. O le meaalofa muamua lea na ou aoao mai pe na matou aoaoina mai i le toeaina lea. Lona lua, o le alofa, pei ona molimauina e le nisi molimau, e le faapito lona alofa. O fanau a ona uso, o fanau a ona tuafafine, o ona aiga, o ai lava o totonu o nuu o ekalesia, o lana galuega lea, e le mafai ona uta lona alofa. Lea na oo lava i fanau o aiga o Merita, ia na tou faalogoina e faaauau pea lona alofa. Lea ua matou aoao mai ai i mea sa faia e lenei toeaina i totonu o le matou aiga. Ia ne i umi naua se molimau, ae o lou tulai atu, ia e fia faia ai se molimau puupuu, ia ma faailoa foi le toeaina nei, o lo o momoli mai alofaaga o lo matou tinā i Samoa. Litaea, o ona moomooga, ia manuia tele lau faigamalaga. O lo o alofa tele mo oe, matou te alolofa foi mo oe. Ia manuia tele, ia maua sou nofoaga mau i le lagi, ia muamua oe ae matou mulimuli atu. Ia ona o Iesu, Amene.